dia ko tum nang litum pidi ni litum ka chop khalom nang chitong duna pot ni litum ahin pe nang litum aphan kardom la pen choro lo pini nang litum aphan nang ka chop khanang kok abang ke lahan lo jeni litum no kedam tang ni phai kep ar ni chiti achik lo labang so September achik lo si litum WKSA mate Women Karbi Student Association abang amahang pa thek pon tang lo lasi halaswar ni nilitum swar lo bang chelang pet pen halaswar ni arpu sirame nilitum chedon sarban chebak konlo mai phi arpu abang ke nilitum sang et sing narpi aki hai pi phan sinitum pek ponlo lapen kongchung bang abang ke lang mirchi terang pi aki hai pi phan sinitum hala suhu chedon sarban chebak ponlo lapen dun mai phi bang nili phan sinang pek ponlo nili sameritika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abang ke kabin teron pi aki hai pi phan si hala swarni nitum bak ponlo mane chebak ponlo lasi pini abang ke nilitum labangke declaration lo je nilitum Karbi Women Karbi Student Association pini ka declare pon GR ni lo phit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pini ka chingwai adim labang hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladang nilitum chingwai bomahut halapu Karbi rongasar amai atum pen lapen ke Karbi Student Association rothom ne bine Samson teron aro bendana chitong rut besini tum chini lapen kepu casing long pho pen chenglok lamding road pen serame haladak alang litum phan invite bipin serame nak chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok chepu hala KSA pu athe mane award se bang nilitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA nilitum ke en pon alang litum nilitum chethan chebum pamenang ko phansi aphibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si napang hong nang re lo pon non bang ke alang litum hang ek den nang ko la so ke hang a hut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke ku nilitum crime lagi claim gali ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak dun lo alang litum bangke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pipot lo la ke pu nona bangke nilitum bangke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that type la si nilitum aim and objective bangke nili soarlo let's focus on W soarlo Karbi lo charlia songa bangke soarlo phan an so sesi women safety bu thak women protections lahai nangji bu thak sini tum che song pon ji pu ni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali ali ta ho ma jung me thang ali phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan banner bang nang litum non mat la khatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ning du kamasi ni tum ta ko pi pot man ni tum thang age chok che ave si organization ni tum ke seng chot le ni litum ma phan ko pi sila so nang pu ma ko ha so ning duk do wan ni lita adima long mat ning duk chepak lang lo dilita ning chekhang o ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiruwong lo one dat lo sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang lahai pu thak bangke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum labangke Karbi hejana pot no na bangke let's be united to sinili pudam ji athe nili tumke W pulote lake swarlo atumke not put a faction avelang Karbi lo charlia song ke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do kok thai po seta men no na bangke nili tumke swarlo Karbi lo charlia song pasi chipuda lasi soarlo Karbi lo charlia song ni tum Karbi lo charlia song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of Karbi Student Association pasini tum kudamchi nangli tum chingrum noi pena ba manangli tum chingrum that pasar me nili tuma mat sita me nangli tumalong RD nang pidun po lapen ke nili tuma pen ki punang ji bang lalo je Karbi Student Association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pa do long pa me bete da song sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang
jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pe de nang jiblo te alang litum firstly chingrum tha chingrum de da phian lo te nilitum a hok pet lo nang tum pinama chingrum de plo te nilitum asong ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA po nilitum amen chelar phit po la an lo nitum hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang ponon ke nang litum united not I clivet do non nang litum chingrum po polo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ning du ka chepaklang lo ning kipung ka chepaklang lo je mentul onte mentu sinang tum asai ki claim po we want to see the result nitum result thaklong le tik ke non bang ke nitum ke sang selo lake la so song ke nitum la pusi padam bom po madula nitum nang ther hap no jong hai kham the no sida me la puan chot lo non ke nitum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang litum chingrum thek polo tel an si nilitum ke la so WKSA ke ame nang chilar dun po la pen a hok pe jong sinang litum pe ni kache song a hok pet polo tang te nitum sermi hadak RD nang chupi donji haladak nilitum bang si nang chi song donji la si lan chot lo kalang lo Karbi Student Association alang litum jong si penamat ta chingrum thek polo te nilitum ke penamat si nilitum WKSA ta men chilar dun phit po chingrum reti ke bang ke nilitum ke lare gi det po pini ala Karbi rong saramai pen sermi tum hanang thanang bum pamit lo kalang lo bidi suri tum na cepat coy long lo sermi tum ma thaet lo je WKSA ni tum ke som pe ni tum ko pina public claim e galilo ni tum we are not doing any crime we are just ni tum organization ke seng dun chalata methang soar lo protection aphan methang soar lo aphan an so se paprang ponang pu aphan si ni tum ke la ke song cho la pen lo ka char le so mara tum aphan an so se lo char le aning padok nang ba phan si ni tum labang so song ke ni tum ke dedicate pivet po lalo ini KSI itu atum KSI itu mungkin pada cinggung tidak terpecah kalau lingkang sampai kita kalau kita tapi KSI langsung apa isipet ke latai silo ini cuma aims long ke kalang lo women apu thak swar lo apu thak si kalang lo sedami silang dam lo bolo te non ni tum ta pinia son ke alang litum nang kulo je nang litum la ke faction nang pa ong dun lo bu faction nang pa ong dun lo ni tum ke swar lo kaise pina ma tini tum ke ni tum swar lo inglong kho swar lo KSA bu avelang nona ko ke la ben ke la lo alang litum chingrum det tha lalo tini litum aphanang point out no ni tum phanang jongoi nang litum faction nang pa ong dun lo bu nang litum chingrum det tha lalo kalau tum no KSA pu siputo je KSA ke lake politically pada important ki pan kalu tapi nang tum right chi song tham ang te non ke do ma KSA tum ke ha tum ang ke politically dong involved dun som eklong Ratchari ali pu ajaha ge tum thegam long dakasang sinili jongi ke chok selong ge jongon nang kokbo ajaha ge theglong le mati a box pa therong rang bana ne gari nam nangji pu hai hui compromise rong ta do olo elitum asi nili tum ke lalo a hope che songi bele ni tum ke chok selong ke jonun dak po nang tum ge nili tum bang ke chok selong ge jongun dak nang kokbo ni tum ke a thenon nili tum ko mara phansi ningchi thedam po mati anu tin ta ratchari si pat herong a pak ke la selang litum cha chesong si punili tum pudam de alang tu cha chesong lo mesen lo sira me ratchari abang ke pathinang ne bisni hin penta pudonji tante na tum na bangso da BKSA ke seng komani na ke toy bandu na tum na bangso ta kali la bange komani na ke toy pala melilo la ke methang soar lo tum sung ong si mane nili tum ta non ke tok marli thurdun plut nang polo dolo dak song party atum ke Siramenon nilitum methang ta ning lasok khai sentiment bang longri longpat cherekom nang jipen cheng lok nilitum soar lo phat kachima tha sinile methang ta soar lo mo in future if the condition of Karbi Anglong would get worse and worse then kopi chipam pola bang so Karbi Anglong ke athenon puan da there are lot of pending cases do olo isibaka justice pi pa me long pa me pu ilitum theglong limati la sihala sinang ko nilitum ke victims tumange hala tumge ka phere ka chipatunang lok kana ne ka chamdam bintali tum theklong lo sita me hala ka choklen be ke pathi be ka tuma bangke hala tumke hong si pajui phoi hala tum bangke jol hai hui lo je song thip nangi ot thip nai puan an si la hai hui si ni tum pudunji la pen ni tum sreme
rachari along klam along ma politically kali lahai along bangke nitum alang litum jong sikhaya phana hokpet ka che song lo bola tangte nitum ta dun si che song dun bakhala alang klam along hai lasi don pen ke tum che judge thap nang ne je we are doing for politically tang ho rachali ali phan ta ho jungjung ali phan la bangke nang ne nitum phan judge thap dang ne nitum hokpet we are a neutral body, we are trying to do what student organization have to do. Organization atum this see student body atum kupisi ki claim nai ma mithang aliphan nangni pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong pisini tum chipudamji lasi chorolo lapan sinilam thing ton ponikko kardo